Fi caffe rhif un nawr achos ni moyn aros am Casablanca I agor. Erbyn hyn, ti wedi gwybod bod fi'n hoffi bwyta. Mae lle yn anhygoel a y bwyd hefyd. Felly fi'n cael hummus a mae Rodri cael dolmados. Ie, dolmados yn gredu. Edrych yn neis. Main course fi'n cael Tagine cigoen gyda reis. Baklava gyda hifeniau a almonds. Edrych yn neis.